March ni 17 thawngchimnak kan dong ṭhan hna. Tuzaan lei kan zohṭi dingmi hi Thantlang peng Dawn khua i CDF Thantlang pakhat nih pa fa hna inn ah buainak a ser timi kong he pehtlai in online chungah linsa ngaimi thawngpang kha The Chinland Information nih ṭha tein pehtlaihnak ka tuah hna i ka chawnh hna hnuah tuzaan lei ka theih khawh tawk le ka hngalh khawh tawk mipi sinah fianternak ka tuah lai. Cun US ram ah Lainu pakhat Thantlang pengmi ngakchia tiva a pam i a nunnak a liam, a ruak i an char timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun TNLA le MNDAA karlak kahdohnak ngol ding in kaphnih hruaitu hna tonnak an ngei. TNLA chungtel zakhat leng MNDAA nih an tlaih hna timi thawngpang kan theih i MNDAA le TNLA cu Min Aung Hlaing he tlangcung hriamtlai a si komi Min Aung Hlaing he remdaihnak sertu hriamtlai phu kha an si i tlangcung hriamtlai damiah an si timi kha chimchih ka van duh i thil sining kan zoh te hna lai. Cun CDF Thantlang, CDF Zophei le CDF Zotung in pasalṭha pathum nih an nunnak an pekmi chungah cungah an ngaihchiatnak cathanh an chuah cio timi kha thawngpang kan theih i Falam peng kahdohnak in siseh hmun-dang ah dang an nunnak a liammi kan pasalṭha hna an nunnak liammi kong he pehtlai in kalay tlangcio in hruaitu OCC chungtel hruaitu hna nih ngaihchiatnak cathanh an chuahmi kong he pehtlai in a tanglei thil sining kan zoh te hna lai. Cun Chinram ah luh ai timmi Division 77 in Deputy Commander Colonel Wei Maung Maung kahdohnak ah a thi timi thawngpang ṭha kan theih. Sac ralhrang ralbawi pakhat thi lak an kah timi thawngpang ṭha kan theih i commander pakhat ralkap ah official ralkap ah thi cu a pam taktak khi si amah caah cun le thil sining kan zoh te hna lai. Cun tuzaan le kan ruah dingmi cu kha vial si te lai i cun le atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak thazaang na kan pek lo ahcun subscribe tuahnak zong in thazaang kan pek ve ding kan sawm hna. Okay, pakhatnak chung kan lut hna lai i nizaan hrawng le tini hrawng ah online chungah linsa ngaimi thawngpang pakhat a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Thantlang peng ah cangmi thil si. Thantlang peng Dawn khua ah pa fa hna Thantlang CDF pakhat nih an inn ah a kal a kal hnawh hna i tangka a hal hna i an phone zong a dinpiak dih hna tiin thawngpang kan theih. Le mah kong he pehtlai in The Chinland Information nih a ṭha tein thawngpang hlat ta loin online chungah an ṭialmi cheukhat nih an ṭialmi i rin cu a ṭha lo. Keimah lila nih thawngpang hlat ning law chawn hna ning ka ti i tuzing March ni 17 zingka te ah ka le Dawn lei i upa ka chawn hna i thil sining ka hal hna. Le amah ka chim ning tein keimah chap ding um lo. Amah Dawn lei upa hna le thil sining a theitu le a theitu le a hmutu hna nih an ka chim ning tein kha ka van langhter lai. Atu tan hi bantuk hi buainak a sermi hi CDF Thantlang a si i Annih hi a hlan ah Longler, Longler kei ah kei a hngak tawntu pakhat a si. Le ralram hmun pakhat khat ah a ke a rak i hliam i a ke a bul cangmi a si i K2 he khua a sami le a cawlcangmi si. A ke pakhat a um ti lomi a si. Anih he an khua in an khua cu ka van langhter chih lai lo, ai dawh lo caah. Mah CDF pa hi Puian tiin a min tawi an au i an khua in Longler sakhan lei ah Dawn khua kan ti ko la cu Dawn lei ah thil a phil i a va lak an ti. Dawn ah thil a phil a va lak i Dawn i a kal pah hin tlawngpal cu Mongpa daw khi si. Mongpa daw ka ti cu tlawngpa kai pah, a ri pah ti duhnak khi si. Tlawngpa ri pah kai pah ti lei tiin khan ka le khua rian ngeitu hna nih an ka chim ning si. Le anih buainak va umnak hmunhma kha atu hi pa fa hna, hi pa fa hna hi a fapa hi Chumte si i Chumte pa Chumte pa a si i Chumte pa le a fapa zong hi ka headquarter ah an rak um ve. Le headquarter cu CDF pawl umnak hmunhma pi zong a rak si ve i anih CDF Thantlang i Puian nih khan kaa um vemi pa fa hna cu. Mizo minung aa rel hna. Mizo minung aa rel hna i Puian le Chumte le a pa kha Laiholh an thiam lo. Laiholh an thiam lo i annih kha Mizo holh lawng thiammi an si i a chawnh hna tikah Mizo holh in an chawnh tikah Mizo a rel hna i Capo biatak khi dah va si timi cu ka thei ve lo. Pi An nih khan CDF Thantlang pa nih khan tangka rak ka pe law kan chuah hna la tin kha ti hna. Lai annih kha ralzam an si kha hngal lo i Mizoram le ra i an tlaihmi hna CDF Thantlang nih an tlaihmi hna a ruah hna i a si lai cu tangka rak ka pe la kan chuah hna lai kan chuah hna lai ti phun ah va ti hna. Le mah Chumte le pa nih khan Chumte chum a fapa kha ngakchia te a si. Chumte pa nih khan kannih cu hlawhfa tein rianṭuan chom kan si. Kan hmu chom kan ei chom. Cun keimah zong a dam lomi ka si le rian zong ṭha ṭhin ka ṭuan kho lo tiin khan a leh ve i cu Thantlang CDF pa nih cun rak ka pe ko ti phun khan a va ti chih rua i bia na el. An el i bia na elnak ah a thong cu an thong lo i CDF Thantlang pa nih khan an nam. CDF Thantlang pa CDF Thantlang pa zong cu a ke pakhat lei a bul cangmi si i ke tu a bunh. Cun a Chumte pa zong cu a tak khi a tlamtling lomi a si i a zeng kan ti ko la cu a olnak in cun kha phun khi si nain pawcawmnak ngei lo tikah an ngei lo tikah a si kho tawk tein fu dum hna rian va ṭuan. Cun le khi Ṭio lei kha rian ṭuanmi si. Ṭio ti tikah India ramri le Chin ram ramri lei rian ṭuanmi an si. An pafa an um i Sunday school a fapa Sunday school kai a duh caan pawl khi an ra tlung. Zarhpini zarhteni pawl ah kan ti la cu. E khati khan an si. Tangka a va hal i ka ngei lo ti ruangah kha vainam dawh an si i le an namnak ah cun CDF Thantlang pa kha a va cak deuh ko la cu mino a si i Chumte pa nih le a zeng ve tikah a kenmi a phone kha an namnak ah voi thum hrawnghrang a va thlak rua. A va thlak rua le a phone pawl kha a hmailei thlalang kha kuai tiin thawngpang ka theih. Le thawngpang dang cheukhat nih an ṭial ning ah khan cun Chumte Chumte a pa phone a rawk dan kha a rawkmi kha CDF Thantlang pa nih a denpiak dih. CDF Thantlang nih an denpiak dih hna tiin kha thawngpang le. Le ka le Dawn lei i bia an chim hruaitu hna Dawn lei i Thantlang peng Dawn i a ummi khua upa cheukhat nih an chim ning cu phone kha cu an namnak ah kekmi si hramhram a hlawnpiakmi si lo. Asinain tangka hal timi ca dik ko timi kha an langhtermi si. Le mah Chumte a pa hi an nu he a ṭhenmi an si. An nu nih a kaltak hna i an nu nih va dang ngei tak an ti la maw a zam tak hna tiah thawngpang kan theih. Le thlanglei Tamu lei Tamu myone i a ummi an si i ka lei thawngpang chiat tuk a chiat tuk caah khan Dawn lei ah ralzam in rak i dormi an si i Dawn khua chungah hin kum li hrawnghrang um cangmi an si. Le an buainak bik cu zeidang si loin Thantlang CDF pa nih khan tangka va hal ko rua. Tangka va halmi ka ngei lo ti ruang khi i namnak le vei pawl kha chuak i kutum i thlak ca um lo. Le innpa chakthlang kan ti la maw asilole an hruaitu pawl nih an theih tikah an va kal i CDF Thantlang pa cu an tlaih i an tlunpi. An tlunpi amah CDF Thantlang palek sakhan kan ti ko la cu lungler kan ti la maw ka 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 hmun ah cun CDF Thantlang pa cu thong an va thlak timi kha thawngpang kan theih. Le tutan buainak bik cu zeidang si loin tangka halnak ruang kha si i cun Thantlang CDF pa kan naupa te ka ti la cu a umnak a va kal lungler in a kal i dawn le va kal ah khan tlawmpal zu a va rit pa ca si ti kha mah lei an chim ning si. Le chim ka duhmi cu ka zawn te ah A phone kong he pehtlai in The Chinland Information nih nizan YouTube zong ka chim cang. A phone kha cu an tawlrel piak lai. CDF Thantlang lei nih a si khawh chung ah a phone kan cawk piak lai an ti i atu Chumte le a fapa kha Chumte pa Chumte le a pa cu Ṭio ah an kal ṭhan i rianṭuan ding ah zarhtening ti pawl an tlun le an hal thiam rih lo caah zei bantuk phone dah kan cawk piak lai zei bantuk phone dah a duhmi si hna timi kan thim te lai ti kha si. Le tu tiang ah cu phone cu nizan tuzing tiang kha an cawk piak rih lo. An cawk piak rih lo ti tikah Chumte le Chumte le pa kha lo rian ṭuan ding ah khi ṭio lei ah rian ṭuan ding le hlaw ding an va kal caah an i tong kho rih lo. Le an buainak bik cu khakha si ko. Le Thantlang CDF kan si ah Hakha CDF kan si ah a hlei in Hakha Thantlang holh a hmangmi CDF dangdang nih zohchunhmi an si, nan si. CDF dang nakin a fimkhur hlei dingmi nan si i a dang nakin nan cawlcang ning zong duh a nung deuh ding a si timi kha chimchih ka van duhmi a si. Atu te ahhin Chumte pa hi a palh kan ti kho lo. A ruang cu a inn ah buainak a chuakmi si. Cun Chumte pa hna khi zu va ding ve selaw phundang si, zu dingmi zong si lo an ti. Le annih hi zaangfak ngai an si, a pa dam lo caah Dawn khua chung i a ummi mipi cheukhat nih eidin tirawl an bawm chommi le an herhmi an herhmi te an herhmi tete pek chommi le bawmh chommi in khua a sa vemi le rian an ṭuan tik zongah eiding tirawl zong ṭha ṭhi a hmu lomi an si timi zong kha thawng kan theih ni a si. Le zei si poah ah tutan thil kong he pehtlai in keimah nih ka hlanh ni ah khan cun Thantlang CDF pa nih khan cun a phone cu a den piak lo. A nan namnak ah a thlak i a rawkmi si. Asinain thil dang online chung a langmi le thil dang online chung an ṭialmi kha cu a hman dih ko timi kha tuzan lei ah chim ka van duhmi a si. Mipi ralkap nu kan si bantuk in mipi ral mipi caah dawh dawh dawhdang tein cawlcang i zuam hna usih law mipi thinlung fater le ngaihchiatter kha cu a si khawh chung in hrial khawh i zuam hna usih timi kha tuzan le The Chin Information nih van chim chih ka duhmi a si. Hin kong ka van chim ruangah hin Thantlang CDF lei zong nih phun dangdang ka ruat la lo cun mipi zong nih a ruahzia nan ka thiam piak lai. Thil dik thei kha nan duh caah thil dik ka van chim i si timi kha chim ka van duhmi a si. A si ahcun US ah Chin, Chin ngakchia Lainu ngakchia pakhat tidil pakhat ah a ruak in an char kong kha kan zoh tu hna lai. American Kentucky ramkulh Kentucky ramkulh Florence Florence khuapi ah Ostam damlonak a ngeimi kum kua ngakchia nute Chinnu pakhat cu a umnak inn in a tlau i a thaizing ah tidil pakhat ah a ruak in an hmuh kong tualchung palek nih an thanmi in theih a si. A ruak in an hmuhmi Zenidim Zenidim kum kua ngakchia nute hi Chinram Thantlang peng Sialam khua khuami Pu Sang Uk Lian fanu a si i a chuahpi unau pathum lakah a lai a si. A luancia March ni 13 zaanglei suimilam 5 hrawng ah khan Zainuddin hi an umnak inn in a chuak i a tlau caah Kentucky, Kentucky, Kentucky ramkulh palek nih zulral in ralring peknak IAN alert an thanh i palek le mi bawmchantu phu hna nih chunnitlak tein an kawl. Cu hnu ah a thaizing chun suimilam 12 hrawng ah khan a umnak inn he furlong pakhat hrawng aa hlatnak hmun in a ummi tidil ah an kawl ṭhan i zaanglei suimilam 7 le a cheu hrawng ah khan ti chungah a ruak in an hmuh tiah tualchung palek nih an langhter. A nunnak a liammi Jenny Dim ruak cu a ra laimi March 21 ah khin Khrihfa phunglam ning tein an vui te lai tiah chungkhar he naihniam in a ummi hna sinin theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia March ni 9 zongah khan American Florida ramkulh Port St. Lucie ah Ostem damlonak a ngeimi Chinpa tlangval Zamkimh Tuang kum nga ngakchia pate tlangval Chinpa tlangval tikah Zamkim Tuang kum nga ngakchia pate zong a tlau i Sowis Julia le Sowis Hampshire lan lamtawnnak pawng i a ummi ti chungah an hmuh. Cu hnu ah sizung ah an kalpi ko nain zan suimilam 11 hrawng ah a nunnak a liam tiah theih a si. Cu pinah a luancia zarhhnih chung zongah khan American ram Grand Cross ah kum hnih ngakchia pakhat ti ah pam i a ruak in an char. Atu hrawng i autism, autism damlonak a ngeimi ngakchia ti ah an pam lengmang tiah American um Chinmi hna sin in theih a si. Autism damlonak a ngeimi ngakchia hna hi ti a umnak hmun ah kal a duh ngaimi an si i felfai tein zohkhenh an herh tiah thiamsang hna nih an chim. Le ka zawn a cunglei ka van palmi te tlangval TL a ti kha Chinpa TG ti a ti dung kha pa ti duhnak si ko la Zamkim tuang kha tlangval ti kum nga te lawng si caah khan tlangval ti khi si lo ngakchia si ko ti kha chim ka van duh. Cu lawng si loin Tutan zeidah ka van langhter chih duh ti ahcun atu lio ah tipamnak in siseh, tlaunak in siseh, thil dangdang in ngakchia tete a vaivuanmi kanmah Chinmi chungin an tlawm ti lo. hmunkip ka kip ah Lai nu le pa nih a zohkhan zia le a ven zia kan thiam hna hau. Kan fale he an pam Pathian nih pekmi rosung sullam ngei loin ti hna an pam hei ti nunnak an liam hei ti tete hna thawngpang kan thei tikah ngaih a chia Chinmi kan tlau kan tlawm chachap he hem bantuk thawngpang thei lengmang he kan ram chia he kan ram zong nih kan ram zong nih a pe lo cun kan ram zong a ṭha lo i zei si poah ah thawngpang chia thei peng hi a nuam lo caah nu le pa zong nih kan fale hi a zohkhan dih zia thiam hna usih law anmah lawng in leng chuah vatar zong hi fimkhur hna usih timi kha chim ka van duh. Atutan Thantlang peng i kan farnu Zenih Dim chungkhar nan tawnmi cungah nan ngaihchiatnak The Chinland Information nih kan hrawmpi hna i Pathian tu nih in hnem ko hna seh tim zong kha chimchih ka van duhmi a si. Tutan kan farnu Zeni Dim nunnak liam kong he pehtlai in ka chimmi chung ka palmi te hna um ahcun chungkhar lei zong nih nan ka ngaithiam lai kan nawl hna. Asiahcun a dang ah ka lut hna lai i TNLA le MNDAA karlak ah kahdohnak ngol ding in kamhnih hruaitu upa hna tonnak an ngei timi kha thawngpang kan theih i thil sining tanglei kan zohtu hna lai hin pahnih atu lio ah a buai thlak taktakmi an si. Min Aung Hlaing nih an taw a za hna i amah le amah kahter hna i amah le amah buaiter hna i atu ah Min Aung Hlaing nih a phisin piak kho hoi hna lo. Taluk hna bawmhnak an va hal cu mu. Le Rakhan AA le a phawi pawl hin cu buainak an ser dih ko. Rakhan AA he pehtlaimi cu Chinram zong buainak an ser. Khi ka le amah ram Shan ram zong buainak an ser. Kachin ram zong buainak an va ser. Rakhan AA he pehtlaimi hriamtlai phu khi a fel ngaimi an um lo. Hakkau hei ti Thai sizuar hmang hei ti pawl le vei pawl lawng te khan sile kha cu va tuak ve te ko lo thil sining tang kan zoh hna lai. Chaklei hriamtlai unau pathum chungah tang ralkap TNLA le Kongkang ralkap MNDAA karlak i a cang cuahmahmi kahdohnak ngol dingin kaphnih ṭuanvo ngeitu hna cu Shan ramkulh Lawkai khuapi ah tonbiaruahnak an ngei liopi a si ko. PSLF TNLA in chimnak nawlngeitu Lawaya Oo nih a chim. Nizan March ni 16 zaanglei suimilam 6 hrawng in kaphnih karlak kahdohnak a dai cang i nihin March ni 17 ah kaphnih in ṭuanvo ngeitu hna cu ceihmainak ngei ding in Lokai khuapi an phan cang. Atu hin kaphnih karlak kahdohnak a dai cang caah ceihmainak zong hi a tlamtling ko lai tiin kan zumh. MNDAA nih a thlithup in a kan doh ruangah hin kutkai khuapi tel in Namphakar, Mengza le Menga hmun le Namkham, Namphakar karlak i a ummi TNLA sakhan cu kan sung hna pinah TNLA ralkap zakhat leng tlaih an tong. TNLA nih kan sungmi sakhan pawl kan nga ṭhan ding le kan nga ṭhan lo ding kong tu cu ceihmainak ngeih dih hnu ah a fiang te lai tiah PSLF TNLA in chimnak nawlngeitu Lawaya Oo nih cun a chim. March ni 14 zinglei thawk in Zinglei thawk in Kutkai khuapi le Mos khuapi meng 105 hmun tel in Shan ramkulh chung i hmunhma panga ah TNLA le MNDAA karlak ah kahdohnak a fak i mah le mah karlak kahdohnak ngol i ceihmainak ngeih a phichuak kawlnak dingah National Unity Consultative Consultative Council NUCC tel in dothlennak hriamtlai phu komh cheukhat nih forhfialnak an tuah hna tiah theih a si. Le ka zong zeidah van langhter ka duh tiah cun TNLA le MNDAA an buainak kha zei pipa kha si lo. Hmunhma kong kha si, hmunhma duh ruang le hmunhma chut ruang kha si. Chaklei AA zong khi atu ah Chinram ah buainak a chuahter thluahmah ve kum li kum nga chung. Tua kong la zeiruang dah AA cu na van langhter nang ka ti ko men la. AA ka langhter nak ruang cu Rakhan AA le MNDAA le TNLA he pehtlaimi an si. An pathum hi Three Alliance an si hna i AA he pehtlaimi Chin Chinram chung zong ti ko seh an min cu hei langhter kha ṭha lo i zo kong la amah unau thattu hei ti hmunhma midang nih thisen an lakmi le an control mi hmunhma pawl va chut hei ti va kap hei ti thli thup in a tuahmi thil lawng AA he pehtlaimi pawl cu an si hna. Le TNLA le MNDAA zong hi AA he Three Brother Alliance an si i bawibanak KIA zong rat that cun mipi zong harnak a herh lo ah an ra hrem hna i atu ah amah le amah an buai Min Aung Hlaing ram tein an ser hnu ah zeidang khi si lo i an hakau tuk i anmah hmunhma i za lo in midang hmunhma va chut. A chuttu an ra si. An ra si ka ti ahcun chaklei kan Chin ram zong ah khi hong ti pawl dan si ti cun nan thlok kan tuak kong la tu lio ahcun an min van langhter tuk zong kha fuam lo kan fuam lo Chinmi zong thei kan fuam lo ma. La mah pawl khan si hna i atutan TNLA le MNDAA an buainak zong zeidang si lo. Hmunhma i chut le buaibai ruangah kha si ko. Amah le amah kha hmunhma na chut i an buai i atu tiang an i that. Cun amah le amah an i tlaih. Cun amah le amah amah hmunhma na chut khakha si. Le Chinram zong ah Hakha ummi kha cu takan namah le mah kha nan buai peng ko lai. Namah pa kha lungthin a thiang lomi kha cu a sung peng fawn lai. Ning kum thil cang cu nan thei ko. A lungthin thiang thiang lomi nih nunnak le thisen nih an lak komi hmunhma an va ka thil hei ti. Nihnih nihnih kan ti la maw 2 days nihnih nithum te hna va uk i an lawm ngai. Ah keimah cu pei ka si cu hei ti a lan hna va thlai lak la caan a zan ti cakei a van tho in cun dai dih ko. An zamnak hmun an thei hna lo le chim duhmi cu kan Chinram zong atu MNDAA le TNLA karlak ah cangmi kong he pehtlai in a ra cang cang le hmailei bantuk hin kan Chinram ah cu um ti hlah seh. MNDAA le TNLA kong cu zeidah law ti lai meeting an van tuah phat lai i thawngpang tu mipi sinah thanh khawh le langhter ṭhan khawh kan zuam ti lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun CDF Thantlang, CDF Zophei le CDF Tongzang in pasal ṭha nih an nunnak an pekmi cungah an ngaihchiatnak cathanh an chuahmi kha kan langhter lai i a biapi ngaimi si hi. Chinram Falam peng le Shehan ramṭhen Kale khuapi karlak kahdohnak ah Chinram cozah chungtel a simi hna Chinland Chinmi nih cozah kan ngeihchun maw? Sim hna CDF Thantlang in Commando Leader Salai Van Nun Ham, CDF Zophei in Salai Biak Hlei Cung le CDF Zotung in Salai Khim Bawi Master Master nih ram le miphun caah ca i an nunnak an pekmi cungah Chinland Defence Force Thantlang Bual Information Chinland Defence Force Zophei le Chinland Defence Force Zotung nih an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Ngaihchiatnak cathanh an chuahmi kong he pehtlai in kan van langhter tuah lai. Bualpeng lawng nih siloin Chin hriamtlai dihlak zong nih kan i bochan tukmi Bano Tlang khuami CDF Thantlang Commando Leader Salai Van Hun Ham kum 23 nih kum 2020 le kum ruk March ni 33 ah khan ram lei hmun ram ralram ah ralram hmun pakhat ah a kan liam tak caah kan ngaih a chia tuk hringhran. Tantakmi chungkhar Bawipa nih in hnem hram ko hna seh. Kan hero Salan Salan Van Nun Hram Van Nun Ham ruak cu kum 2026 March ni 14 ah a chuahsemnak Van Ok Tlang khua ah vui a si cang. Salai Van Nun Hram Van Nun Ham ruak a tlun lam ah a ra dong i a ra zuan hnawh a ra zuan muaimi khua nan dihlak cungah le ti chung tiral in ruak a ra hum a ra hummi nan dihlak cungah kan i lawm. Salai Van Nun Van Nun Ham a kan a kan hrinpiaktu nu le pa cungah kan i lawm. Upatnak kan pek hna tiah Chinland Defense Force Thantlang Bual Information nih nihin March ni 33 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Cu bantuk ṭhiam in Chinland Defense Force Zophei zong nih CDF Zophei Battalion 1 in ram le miphun caah a pumpe liomi Salai Biak Hlei Cung kum 29 nih kum 2026 March ni 15 ah khan Kale Falam Kale le Falam karlak i sac ralkap he i kahdohnak ah ram le miphun caah a nunnak a pek. Kan ram le kan miphun zalonnak caah pasalṭha a pechannak cungah hin CDF Zophei nih upatnak sang bik kan pek i tantakmi chungkhar le hawikom vialte ngaihchiatnak kan i hrawm tiah nihin March ni 16 ah a ngaihchiatnak an langhter. Cu pinah Chinland Defense Force Zotung zong nih kan ralkap a simi Salai Khin Bawi Master cu a biakamnak bantuk tein sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrammi bawmh ding le Federal Democracy ramkomh kan ser khawhnak ding caah Kale le Falam karlak i ral a tuk cuahmahmi atu a tuk cuahmah lio kum 2026 March ni 15 ah khan a nunnak a liam. Ram le miphun caah nunnak a petu Salai Khin Bawi Master nih Nai pechannak cungah hin CDF Zotung nih upatnak kan i pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan i ngei kan kan i ngaihchihpi tuk hna tiah nizan March ni 15 zan ah khan an ngaihchiatnak cathanh an chuahmi ah an langhter ve. Le atu nun ah liammi pathum chungah hin pakhat Salai Bawi timi hi keimah hawikom ṭha si i keimah nai i Victoria camp ti pawl ka tlawn ka ve caan ah anih hi CNA ralkap si i a ka thla a ka thla a ka phur tawntu a si ve. ka lei ka her caan ah ka kalpi ka veipitu si. Hi bantukin Falam khuachuah nunnak a liam Falam Falam peng ah nunnak a liam timi thawng ka theih tiah ka ngaihchia. A nunnak a liam hlan lio ah khan kan i chawn. Falam ah na ka cu mah lio ah zei nan law nan thawngpang an ti. Ramthlau le chuncung hrawnghrang bawm a thlak cu mah lio ah khan kan i chawn i kan ṭha ko, kan tei ko lai timi tiang hna kha a ka chim a ka chawn le a thazaang a thi. Le ka hawi le thimi an tlawm ti lo. CNA an si ah CDF an si ah le zei si poah tutan ram le miphun caah nunnak pemi CDF Thantlang Zophei CNA an ngaihchiatnak dihlak cungah kan ngaihchiatnak an cungah langhter cio hna usih law cun an ngaihchiatnak zong hrawm chungkhar ngaihchiatnak zong hrawmpi hna usih law an ralkap hawi ngaihchiatnak zong hrawmpi hna usih timi kha chim ka van duh. Falam khuapi hi a man a fak ko. Falam peng nunnak ding Falam peng sac ralhrang a lut dingmi Falam khuachung a lut dingmi sac ralhrang caah hin kan ralkap hna nih nunnak tam ngai an pek cang zeiti awk ṭha a haumi si caah ti. Zei si poah a tang a tang rihmi kan ralkap hna ca tu ah thlacam bawm hna usih timi kha chim ka vun duh. A dang ka lut hna lai. Chinram lu ai timi Division 77 in Deputy Commander Colonel Wei Mong Mong kahdohnak ah a thi timi thawngpang kan theih. Sac ralbawi pakhat ralram pakhat ah a nunnak a liam timi thawngpang kan theih i thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Shan ramkulh chaklei kahdohnak lio ah hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih minṭhatnak an rak pekmi Division 77 in Deputy Deputy Division Commander a simi Colonel Wen Maung Maung cu Mewe ramṭhen Thlitlin ramri kahdohnak ah a thi ko. Myanmar Defense Plus Security Institute MDSI nih an fehter. Deputy Commander a simi Colonel Wei Wei Maung Maung nih a hruaimi hna Division 77 in sac ralkap pawl cu Chinram chungah lut ding in an i zuam i rallam an sial lio ah Pakoko Pauk Ṭhinlin ramri ah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna kahdohnak in March ni 12 ah khan a thi. Atu bantuk Deputy Commander Colonel Wei Mong Mong a thi ruangah hin Division 77 nih a voi hnihnak a fak bikmi sunghnak nganpi an tong tiah MDSI nih an langhter. A liamcia kum 2025 April thla April ni riat zong ah khan Division Commander a simi Brigadier General Tha Oo cu Indo peng kahdohnak ah PDF nih an rak tlaih. Atu atu i Thilin ramri kahdohnak ah a thimi Colonel Wei Wei Maw Maung hi Shan ramkulh chaklei Nongkyo peng kahdohnak lio ah khan Lieutenant Colonel rank in sac ralkap nih minṭhatnak an rak pek. Cu hnu ah Colonel rank ah an kaiter i Division 77 ah Deputy Division Commander a ṭuan tiah theih a si. Atu hin Division 77 in sac ralkap pawl cu Chinram chaklei Kale le Tidim, Falam lampi, Mewe ramṭhen le Bakaw ramṭhen chungah rallam an sial cuahmah tiah theih a si. Tutan sac ralhrang an thah Colonel le Commander pakhat simi hin bantuk i mipi ralkap nih an thah timi cu timi thawngpang theih cu thawngpang nuam taktak a si. Zeiruang dah theih a nuam ti ahcun sac ral cozah ralkap ah ti ko selaw atu Myo Hlan cu kan cozah in kan cohlan lo asinain amah cu cozah an si. Le cozah ralkap ah captain maw commander maw lai colonel colonel a phan cangmi cu colonel a phan cangmi cu an rank kha sang cang i an ṭih bakmi hna zong an si. Le Division 77 atu hi 77 hi atu chaklei Laitlang Falam peng le Gangaw lei ti pawl ah a ummi an si i annih hi an umnak hmunpi cu Kale khi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun annih hriamtlai phu hi an i phoih, an i ṭhim i a ṭha bakmi an si. Raltuk zong an thiam, cu a pa zong pa an ti i a minthang ngaimi phu khi an si. Le chim ka van duhmi cu atutan ralbawi pakhat a thi tikah Chin mipi caah cun hlawknak tampi le kaw ahcun Amah sac ralhrang le a ralkap caah cun ngaihchiatnak ngaingai khi a si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio hi bantukin Wei Maw Maw commander commander pakhat a nunnak liam timi thawngpang theih caah a nuam taktak khi si timi kha van chim ka duhmi a si. Cun sipuai sac ralhrang he an thi thluahmah mipi ralkap nih an nunnak an lak thluahmah hna. An hriamnam an lak thluahmah ahcun An sakhan te pawl an lak thluahmah mipi kan lungdong ding si lo. Caan a phak tiah teinak cu kan hmuh ko lai. Pathian tu nih rak kan dirpi ko seh timi kha chim ka van duh. Tuzan lai kan ruah khom cing vialte hi vial siseh law thaizing tu ah thawngpang tu kan ruah ṭhan te hna lai. God bless you all.